jari nan 10, ditakuah kapalo nan satu, maminta ampun namo kapado Allah, maaf dimintakan. Kamudian daripado itu, manyambahlah sayo kapado sagalo niniak jo mamak. Nak minta izin, ambo nak manyampaikan pituah. Sampai, Mandi? Lah sampai dah. Sakiro sampai. Itu lah sampai dah, Angku Rajo Intan, tapi Angku Rajo Intan belum, ah. Yo, spek nanti Angku Rajo Intan sebentar. Baranti. Mano Angku Pandeka Sutan? Yo, Angku Pandeka Sutan, mah. Lah tibo pulo panitahan kapado kito basamo namo Angku Pandeka Sutan. Yo lah panitahan nan ditibokan kapado kito basamo Angku Pandeka Sutan, bapituah Angku Pandeka Sutan jo mah. Yo lah pituah dari Angku Pandeka Sutan. Pandang jauah alah malayang, pandang dokek maniti mato. Kok nan jauah tu alah datang mah. Ini nanti lah tibo. Dek karano karajo ado duo di patigo, sadang ari barambak siang juo. Ni artinyo bona, niniak mamak, te namo silang bapangka, te namo rumah gadang nangko, nak masuak ko jo mah Angku Pandeka Sutan. Nak kambang paleban Angku Pandeka Sutan. Sampai Angku Pandeka. Samintaro lah. Mano Angku Rajo Intan? Lai, Angku. Kalau lai Angku Rajo Intan, manunggu maklum jalan babelok. Malah, bakato ndak sakali putuih, rundiang ndak sakali putuih. Apolah ka disampaikan ka Angku Rajo Intan nan basamo, tantangan panitahan dari Angku Rajo Intan juo mah. Itulah tantangan panitahan dari Angku Rajo Intan, yang bak Angku Rajo Intan juo. Itulah pituah dari Angku Rajo Intan. Pandang jauah lah malayang, pandang dokek maniti mato. Nan dijauah itu lah datang, nanti lah tibo pulo kami tu bana kalau Angku Rajo Intan. Tantangan hal nan sarupo iko Angku Rajo Intan, alah ambo bakambang palebakan, alam bukik kemudiakan mah. Apo ka manjadi buah di barinyo dek kami nan basamo, dan namo alek nan ka namonyo Angku Rajo Intan, lah sapokek niniak mamak lah buliak iyo ka pambulu, buliak ka atau pokek niniak mamak, silang bapangka, te rumah gadang nangko. Ko izin Angku Rajo Intan. Lah sampai, Mandi. Samintaro lah. Dek karano nan dijuluak lah rari, nan jauah lah tabao, lah basanang ati karajo nan pokok silang nan bapangka, ambo palalu lai, Mandi. Rancak palalu, Rajo Intan. Awan Sutan Sunaro ni. Lalu lah, Angku. Ka sambah pulo ka adapan Sutan Sunaro. Lalu lah, Angku. Artinyo nan ka ditibokan ka adapan Sutan Bandaro nan bak kini ari. Basuo nan bak pituah Sutan Bandaro juo. Ya. Palano di saniang bakah, kudo tapawik di jarami, batu nan carano nan datang dari pangka. Alah kok sampai tando alamat kami? Sampai juo? Sampai juo, Intan. Yo, sampai. Sampai, Angku Intan. Dek karano tando alamat lah sampai, izin ambo manyampaikan pasambahan, Angku Bandaro. Dari dusun ka Situjuah, Sirawik Parancong Dalam, disusun jari nan 10, sambah saunjuik sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan 10, ditakuah kapalo nan satu, maminta ampun namo kapado Allah, maaf dimintakan nan dapek kapado niniak mamak, pangulu nan gadang basa batua. Nan bapucuak bulek baurek tunggang, alim ulama jo tuanku, puluah bidang dalam nagari. Nan cadiak pagaran kukuh, manti piawai pagaran adiak, nan mudo arek bijaksano, mudo kanduang samo mudo. Bari maaf, baribu ampun, kato kok sasek manyampaikan, rundiang kok salah manuturkan. Disampaikan kato urang nan tuo, dikatangahkan rundiang urang saisuak, nan indak ka mungkin dikana namonyo, indak pulo disabuik urang, sabab baa lah nan baitu. Tando jo bukti nan indak tampak lai, tahu jo ibaraik lah lamo ilang. Tapi tagabalah dek mangatokan, dek sangaik suko mungkin tadorong, basuo nan bak pituah urang tuo dulu. Harimau kok talompek dek balangnyo, gajah kok tadorong dek gadiangnyo. Kato kok sasek manyampaikan, rundiang kok salah manuturkan. Usah ambo diagiah malu, maklumlah tabu, maklumlah Sutan Bandaro tantang itu, anggaplah tabu singkek kurang pambuli, mungkin manarimo ajaran dari mamak kurang samparan. Ragu jo rusuah kini lah babaua, ilo jo sagan lah tabik pulo, jampang tibo sudi jo siasiak, dari urang nan tahu nan pandai cadiak, urang nan arif bijaksano, urang nan cadiak candokio. Nan tahu di hadis dengan dalil, tahu bakiai jo bahikmah, sarato balapa jo bamakna, mamakai pasal mampunyai bab, pasal baburuak baik kitab, mangarati dengan dalil sarato sahih. Iyolah tuanku dalam nagari. Baitu pulo tantangan pangulu nan gadang basa batuah, nan bapucuak bulek baurek tunggang, nan baluki balimbago, nan batiru nan bataladan, nan bapandan bapaguguran, nan basosokan batangguran. Di sikolah jago nan ka marusuah, kato juo lah ka dijawab, gayuang juo lah ka disambuik di dalam paham rundiang talatak. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alai. Pasambahan sakitu dahulu, siko basudah kalam, kok galah mek di rajo, sitaba di baliak papan, kok salah tobaik lambo, kok bana samo bak makan. Amananyo Sukamandaro. Iyo, Tuanku Intan. Jadi, jo pasambahan tu Sukamandaro manjalang. Artinyo, nan ka dipasambahan ka adapan Sukamandaro nan bakini ari, dek kami karajo nan bapokok, silang nan bapangka, lai mampunyoi siriah cacabiak. Pinangnyo ado sagatok, kok gambianyo sabuah, sadanyo sapali, timbakonyo ado saisok nan talatak di ateh carano. Kok buliah pintak jo pinto ka adapan niniak mamak nan bajanjang nan batang baturun, tanam siriah tanam laudang, tanam karakuak di alaman, tabik siriah gatok lah pinang, gulong barokok ka pamenan tangan. Pintak mintak dipabuliahkan, kandak mintak dipalakukan. Sakian panitahan dari ambo, maadun ka adapan angku. Baik. Lah sampai, Tuanku Intan. Sakiro-kiro. Tantang tempat, tapi salamat kampung baitu mah, Tuanku Intan. Ka bukik batapakan kabun, ka lurah batapakan aia, di sungai jalua bahi. Ka padang barantang tali, ka rimbo bagaek datang, tabiang di titiak di jari, rimbo jua nado. Tagak duduak di dalam dapek, adiak basidang di dalam limbago, supayo siko di bilang nak salasai, samo naiak ka ateh. Apo binatang nan bari, nan bana disimpan ka limbago. Dek duduak duo, dek tigo jo, karajo jo tigo bari. Tu, manunggu satang ko jo. Rumah gadang basandi adat, adat basandi kabasaran, baolah kato jo muakat, basaba maulah tigo. Ayo, Bo. Bisa tapi mutanan kurajo intan dari silang pangka karajo nan bapokok, iyolah bukan intan katantang karajo nan batangan. Silang tanam siriah tanam lah pinang, tanam karakuak di alaman, tabik lah siriah gatok lah pinang, iso lah rokok, karajo nan batangan, baitu cek karajo. Sabana dalam adat tu. Pun nan sanang satangkang sabalun tinggi siriah ka ditabik, pinang ka digatok, ado ciek nan bagi karaguan. Iyo nan mintak ditarangkan, masalah awal limo di dalam carano. Lah sampai mah karajo intan. Lah sampai dek Angku Sukamandaro. Lah, sampai. Artinyo, pado maso nan tako dek lah tibo buah panitahan dek ambo ka adapan Angku Mandaro, dek Mandaro tu lah babaok kato jo bayo bajalan jo bamolah. Lah dapek pulo kato nan sati, sabulatan kato sapakat, tantang parmintaan karajo nan pokok, silang nan bapangka. Betul. Sabalun siriah ka dicabiak, tu nan manjadi jawaban dek Sukamandaro, mintak ditarangkan siriah limo badunsanak, kan baitu? Bana, betul. Lalai di adiak kato nan ka bajawab, gayo nan ka sambuik, jawabnyo sajo nan ka dibarikan, tu nan ka jadi jawabnyo pulo dari ambo. Ilek carano nan ka tangah, mambayang ragi jo ukiran, dalam balingka bolek panuah, nan bakcando bungo sadang kambang, baisi langkok kalangkapan. Nan partamo, siriah karakok tampuak ari, nan kaduo, pinangnyo pinang lain buaran, nan katigo, sadanyo sipuik di katang gadang, nan kaampek, gambianyo dari sari lamak, nan kalimo, timbakaunyo timbakau lepasi Sungai Baringin. Itulah sada siriah kami, lah baurai asa mulo, pintak di kami suci mana, adok ka adapan angku nan basamo, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digatok. Sampai ko? Lah sampai, Angku Rajo. Kalau sampai. Lah sampai, Angku Rajo, satangkang panitan Angku Rajo tadi, lah sajuak di dalam tigo, satangkang siriah nan tadi, pinang digatok. Yo, kambali di kami, Angku Rajo. Dalam ade nan pakai. Angku Sukamandaro. Iyo, Angku Rajo, tarang. Itu ajo tibo ka adapan Angku Sukamandaro. Iyo, Angku Rajo. Pilungo babatang randah, daun baserak di alaman, batanyo ambo dari pangka, lah kok masak siriah nan ku makan. Singkarak Sutan Bagindo balanjut ka sapakian. Siriah lah masak, tapi malam tibo, lah lalu nak kasih tujuan Angku Rajo. Lah sampai dek Angku? Lah sampai, Angku Rajo. Lah karano dek sampai dek Angku, tantang pintak karajo nan pokok silang nan bangka, nan pado katiko ko kini, itu nan ka disampaikan pulo ka adapan Angku. Manolah nan ka ditibokan buah parsambahan juo ka adapan Angku. Ado taniaik dalam ati, angan nan lamo bapasangkan, tampek bakatu dengan janji, di siko mukasuik nak disampaikan. Rumah gadang babojong tinggi, batingkah di ruang tangah, tampek bakatu dengan janji, niat elok indak ka barubah. Pado kutiko iko kini, mintak pituah kami nak manjalankan carano tu. Sampai ko? Sakiro-kiro. Lampu jalamet manantikan tu. Bana, Angku Rajo Intan. Lain. Yo, baliau dah sambuik kato yang kawan-kawan. Kan tidak izin, Angku Rajo Intan. Lah sampai tu. Lah sampai tu. Dek karano pado maso nan tako dek lah tibo buah pamintaan dari ambo, dek angku tu lah babarikan. Artinyo, pintak buliah kandak balaku, lah basanang ati karajo bapokok silang nan bapangka, kami palalu lai ko. Basanang karajo, ya. Artinyo, nan mano lah kito ditibokan buah panitahan ka adapan Sataman Daruah nan bak kini ari, tantang kawajiban si marapulai nan tasabuik di ati takalang pado lidah, iyo nak disiangkan bak ari, tarangkan nan bak bulan. Sampai ko. Sakiro-kiro. Lah sampai dek Sataman Daruah. Artinyo, pado manusia nan beko dek lah tibo buah panitahan di ambo ka adapan angku, dek angku tu lah bakato, iyo bajalan di sakolah. Tantang kawajiban si marapulai, lah salasai dilapan wali nan barampek sasuai hukum syarak nan balaku. Baitu kiro-kiro kalalaiannyo, Ngku. Nak lai tu dek lah tabao, lah sanang ati, karajo nan pokok silang nan bapangka, tarimo kasih kami ucapkan, alhamdulillah nan ka jawabnyo, Ngku. Panitahan jo tibo ka adapan Angku Manarustan. Tu nan ka ditibokan, dapek ciek nak duo, dapek duo nak tigo. Arok dek kamulian, dapek dek kailangan, mako bapamintaan pulo karajo nan pokok silang nan bapangka. Yo basuo juo nan bak pituah Angku Manarustan juo. Sataman Daruah juo. Tu nan manjadi buah pituah dek Sataman Daruah. Pisau ketek baribu mato talatak di ateh meja, samaso ketek diagiah mande bapak namo, kok lah gadang tantu diagiah niniak mamak gala. Karano dek alun lo siang nan bak ari, alun tarang nan bak bulan. Nak basuluakan matoari, nak bagalangang tantu urang banyak, nan satantang gala si marapulai ko. Apo kok galanyo lai gala pusako tinggi, atau galanyo gala limbago? Iyo nak disiangkan bak ari, tarangkan bak bulan. Sampai ko. Sakiro-kiro. Ambo nanti. Lai, Mbah. Ulang sakali tu. Lah sampai. Sampai dek Sataman Daruah, dek karano pado maso nan tako dek lah tibo buah panitahan di ambo, dek Sataman Daruah, dapek surang dari laki, dapek basamo bapayokan. Lah buliah lo kato dek mupakaik, lah dapek lo kato basampaikan pulo ka adapan ambo. Artinyo, gala urang sumando kami ko Malin Sati kan baitu. Nah, nan satantang Malin Sati ko, dek kami karajo nan pokok silang nan pangka, ka baimbaukan di labuah nan panjang, di tapian nan babaso, di galanggang nan batirai. Basamo ati lah duduak Sataman Daruah. Sampai Sataman Daruah. Mano Sataman Daruah? Sambah dititah dari muluik, karangan hati sanubari, bari balabeh ka dituruik. Rila jo maaf ka Mandaruah. Jo panitahan ajo, Sataman Daruah ambo jan. Itulah buah panitahan nan ka ambo tibokan ka adapan Sataman Daruah nan batua. Kok jauah lah bajalan, nan ampia lah basilau, janjang nan tagak lah batingkek, banua nan panjang lah batampiak, kok bakeh basamo baduduak-i. Basuo nan manuruik undang jo pituah, tantang nyambah jo adat nan ka tangah. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak ditukiakkan, baliak apo nan kurang. Ado kakurangan nan patuik ditutuik, santiang patuik diminum. Sampai ko. Sakiro-kiro. Urang nan tahu yang jauah-jauah sopan disaut santun. Urang nan tahu kurang nan ka manutuik, santiang nan ka manyisik. Itulah talatak di tangan di muko itu. Sampai itu sajo. Sabana dalam ade. Iyo, tantang kalau mintak jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak ditutuik. Mancari apo nan kurang. Kok kurang buliah ditutuik, santiang buliah diminum, upah buliah sisik, sampai itu sajo. Sabana. Bajalan sayok ka dikirim, malaki kaki basatumpu, ilang atau bakakek, rundingan buayo ko. Buayo ko. Duduak duo batigo, sabatnyo ko kita. Lapor lambek mananti jo, saudara. Mano Pak Gino Rajo? Mano tibo dari Balai Silang Pangka, karajo pokok, Pak. Apo nan Gino Rajo sampaikan satantang indak muko ko, Pak Gino Rajo? Pandangan nan jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak ditutuikkan, mancari apo nan kurang. Kok kurang buliah ditutuik, santiang buliah diminum, mako buliah sisik, anak mintak duo. Kok itu mintak dipalehkan, Pak Gino Rajo, lah sampai Pak Gino Rajo. Lah sampai dak, Pak, eh? Lah sampai, Mak. Lah sampai dak, Pak, imbauan ka ambo surang, untuaknyo ka kami nan basamo. Iyo. Di dalam ari ko, nilai 23, bacoba ati lah, Pak, samantaro. Mano Bapak ambo, eh? Iyo, Bapak. Satantang pituah nan Apak sampaikan, pandang jauah lah dilayokkan. Iyo. Pandang dakek lah ditukiakkan. Iyo. Mancaliak apo nan kurang. Nampaknyo ndak ado kurang nan ka ditukuak doh, Pak, santiang ndak ado nan ka dibilai doh, lah pandai anak-anak alun. Dah pitua salah mintak pangka, Pak, bilang sampai. Ayo, sampai. Tantang panitahan Angku Rajo Intan Takuah nan basa, apolah panitahan dari Angku Rajo Intan nan basamo, sekarang bola ka tangah ko. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak dicekekkan, nan cilik ko nan kurang. Kurang buliah nak ditutuik, sempun buliah nak dibeleh, bukan nak ditutuik. Dia nak ditagak duo, kan baitu dulu. Sabananyo. Iyolah. Tantang panitahan Angku Rajo Intan, nan dilayangkan pandangan nan jauah, nan dicekekkan pandangan dakek, nan cilik ko nan kurang. Kurang mintak ditutuik, sempun nak dibeleh, bukan nak ditutuik. Dan nanti aku tutuik, lah sampai dulu, Intan. Itu akan dibagi, Intan. Lah sampai, Angku. Lah sampai, Angku. Sampai dek Angku Sutan Mandaro, artinyo pado maso nan tantu nan katibo buah panitahan ambo ka adapan Angku. Dek Angku lah babuek bakato jo bayo bajalan ka tangah, lah basorong masuruik tantang situ. Sarasa namonyo gunuang ujan nan turun dari langik, rasa banang di sakunci, kain pamuncang mangka badai. Artinyo, santang jambah juadah nan ka tangah ko, lah elok susunnyo nan basiriah, lah elok eloknyo nan mambantuang. Lamak sadang kacak tabao, lelo ado sampan tapakai, indak bacakek tu bakurang, basamparan lo nan ka muko, ka itu kalaluannyo tu. Bana. Tapi samantang pun baitu, yo pituah sajo nan ka dimintakan. Sabana baitu, Ngku? Bana, Ngku Rajo. Ndak lai Ngku dek karano pituah nan Ngku mintakan. Satantang jambah juadah nan ka tangah. Aluran nasi nan ka tangah, pado maso dahulunyo, padi siranik rambuik tulang, tumbuah di padang kadataran, dijamua putiah lintuang bulan, ari paneh jamua balingkuik, ari ujan jamua takakak. Masiak di singah paneh pacang, masiak nan bukan nan lawang. Dibaok jamua ka kincia, itam ka ranah bungo tanjuang. Dicaliak candonyo kincia, aia gadang panah batumbuak, baputa pamusikan nak roda, bapadiang tungka batika, babunyi bak calempong daun. Jamuan tumpuak patang barata, dihindang mangko badadak, diantampi bakunyu basaka. Putiah nan putiah bagai limau. Takalo maso dahulunyo dijarang bareh sasuok, panuahlah kanca jo kuali. Salo basalo haliak datang, nan ka mintak makan dahulu, nan nasi ka utak tido. Anak urang Padang manikkan banang, dianyikkan lalu diparampek, diparampek lalu dipatigo, kok dirantang namonyo panjang, elok dipunta nanyo singkek, singkek kado ka paguno. Ka iliah ka batang ari, ka mudiak ka pauah kamba, babelok jalan ka Pariaman. Minumlah aia nan taisi, santap juadah nan ka tangah, baitu baru ka sanang ati si pangkalan. Sampai tu. Lah sampai, Angku Rajo Intan? Kiro sampai. Lah sampai, Angku Rajo Intan, sampai, Angku Rajo Intan. Angku lah manjawab. Kok ka makan, ka makan, ka sakarang, lah sakarang. Kok iyo kami ka makan, makan Angku tadi, makan kami lah sampai, Angku Rajo Intan. Lah sampai, dah. Sampai, Angku Rajo Intan. Lah sakiro sampai, Angku Kapalo mintak mandi angin, basisik kari sabalah, bamulai tu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, sasudah makan tu. Kapan lah di pangka, Angku Rajo Intan? Jan lo suto bapika timah, tiok kalau urang serakkan, dek karano Angku lah rila, Angku lah suko, kami lah rila, jo bismillah samo kito langsuangkan. Yo, yo, yo. Nah, bagaimana, Rajo? Ah, mano Sutan Mandaronyo? Anu lah, Angku Rajo Intan. Yo, panitahan Sutan Mandaro Majarang. Panitahan, Angku Rajo Intan. Kok kurang lelo jo tampan atau majalih jo taratibnyo, maaf dimintak, bana dikatangahkan, pasambahan juo batibokan ka adapan Sutan Mandaro. Yo, yo. Manolah buah pasambahan nan ka ambo tibokan ka kini ko ka adapan Sutan Mandaro. Yo. Basuo nan bak pituah Sutan Mandaro ko. Undang pituah di nan tuo, papatah luak nan tibo, malindam caro Minangkabau. Kok batanyo salapeh arak baruyang sasudah makan, dek karano makan lah maso sanang, kok minum lah maso sajuak. Pado kutiko iko kini, tantang asia mukasuik nan basingajo pakawanan sahari nangko. Yo. Artinyo, tantang anak daro marapulai. Kok carano tatagak lah barisi, limbago lah samo kito tuangkan, kini nak dilasaikan pulo tangka agamo. Iyo, tantang si marapulai ko, badan ketek baru ka gadang, umua baru sajauah tahun nak jaguang, darah baru satampok pinang, pandapek baru pangalaman kurang. Iyo nak mamohonkan kapado kito nan basamo, mamintakkan ka nan kuaso, manjadi kaluarga sakinah mawaddah warahmah, iyo ndak? Iyo. Maklumlah, ibaraik urang ka balayia, sampan ketek pandayuang bilah, ombak galombang nan ka dialang. Nak jan sampai ilang tujuan tanah tapi, iyo nak mintak dibantu di kito jo doa nan basamo. Baitu pulo tantang adok di ateh dunia ko dek bamacam ragam mah, samanau. Kok Japang turun ka tani, ka sawah ka ladang, bataranak jo batabek, apo dikapok andaknyo manjadi. Baitu pulo kok Japang adok ka galeh. Muluik manih ka cindang murah, langan nan banyak toko tanamo, mambali murah, manjua balabo juo andaknyo. Baitu pulo, kok lai dingin paruik mandeh manganduang, tapiliah manjadi pagawai atau baditayu di swasta, bausaho tagak surang. Iyo sumarak juo dalam nagari, ka contoh toladan dek nan mudo-mudo. Kok kayo tampek urang salam pinggang, cadiak tampek urang batanyo, kok kuaik tampek urang mangadu. Baitu pulo tantangan kito bakorong bakampuang banagari. Iyo andaknyo saciok baya sadantiang babasi, saiyo satido sairi samudiak, ditonton dek nilai kito saiyo satido. Lapang sagalo nan sampik, ringan sagalo nan barek. Banyak tampek batenggang ka untuak barakah, sainggonyo kito iduik damai aman dalam nagari. Dak lai Sukabandaro, sapanjang surai paparan tadi, iyo mintak dipati didoa salamaik, salamaik sasudah nikah, salamaik pulo kito iduik di ateh dunia ko Sukabandaro, salamaik pulo arwah di dalam kubur. Sampai Sukabandaro. Lah sampai Angku Rajo. Sudah sampai. Lah sampai Angku Rajo Intan, tantang sambah Angku Rajo Intan tadi. Iyolah. Apolah parmintaan Angku Rajo Intan tantang Sumaro Pulo. Kaka balun, pangana balun, di dalam barumah tanggo, ibarat barisan ibu, awak tumbuah musim talampau, dek tagantuang ka jalan urang, nan tinggi mancari anak. Kan baitu Angku Rajo Intan. Kiro-kiro sabana dalam adaik tu. Tantang Angku Rajo Intan, lupo pulo Angku Rajo Intan, surang kumpul dulu, tak minta ka doakan, minta dipati doakan baitu. Iyolah. Jadi, tantang parmintaan Angku Rajo Intan, salam aja binaso kita, binaso sampai binaso kayu. Itu salam nan nampaknyo Angku Rajo Intan, sadek manunggu Angku Rajo Intan, sudah. Lamo-lamo itu salam, Angku Rajo Intan. Dek karano kita dah mulia. Angku Tan Bandaro, Datuk Tan Bandaro, izin tagak Datuk Tan Bandaro. Izin tagak, Cuk. Ya. Pak Sutan Rajo Godang. Tagak, Datuk Jan Pono. Izin, Pak. Lalu, Bapak dan Ibu, ndak sabuik namo. Kacimpuang mainan mani, rasian dengan lalu indah, jaga, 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 sabar sajo, saya atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin tagak, Angku Rajo Intan. Sakiro-kiro lai kunuruik sapanjang adaik, lai izin namo samo tu. Adapun kamudian daripado itu, manyambahlah sayo kapado sagalo niniak jo mamak, alim ulama sarato cadiak pandai di dalam rumah gadang nangko. Urang nan di lingkuang bali jo balabeh, di dalam cupak jo gantang, sarato bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Urang nan bapucuak bulek, akarnyo tunggang, ureknyo jelo manjelo, tampek kadudukan anak kamanakan. Pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Bilang maso saisuak, maso saalun baralun, dikirai-kirai dipapa-papa, tatangguak ikan sagulamo. Dikurai-kurai dipapa-papa, dibukak ditambo lamo, tambo anaknyo Minangkabau. Sabaik takkan ilang, satitiak takkan lupo, ilang bana kuyang di batu, limbago ka tingga juo. Di mano salai palito, di baliak telong nan batali. Di mano asa niniak moyang kito, dari puncak gunuang barapi. Katiko langik manyetak kateh, katiko bumi mahantam turun, barulah mulai mambuek barusun, bataratak bakoto banagari. Mako disusunlah undang-undang nan ampek. Nan partamo suri jo tulada, kukuah jo tangkuah, bari balabeh cupak jo gantang. Itulah makanan urang luhak nan tigo. Nan partamo luhak Tanah Datar, nan kaduo luhak Agam, nan katigo luhak Limo Puluah Koto. Nagari bari bapangulu, nan rantau bari barajo. Salirik gunuang barapi, saedaran gunuang Pasaman, sajajar sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Kurinci. Bukannyo basibak jo basisiak, alamnyo Minangkabau. Pasisia Banda Sapuluah, hinggo talatak Aia Itam, sampai ka Tanjuang Simalibu, pucuak Jambi Sambilan Urang. Dari Sirangkak nan Badangkang, hinggo Buayo Putiah Dago, sampai ka Rantau Pintu Rajo, Ilia Alia Durian Takuak Rajo. Indak sapisau hanyuik basilang balantuak basika, rantau ranah aia bani rajo ditunggu bungo malintang. Bilang tagulampai, bilang bangali ka kuburan. Bukan janai cadiak pandai mambilang, dek adaik tolong sampaikan. Mano tu, Intan? Baik, Bro. Urang Padang marantang tali, dilipek di patiko, punyo rantang namonyo panjang, dilapatkan semua. Sampai, Intan? Sampai. Tantang si marapulai di Intan, kawin jo nikah lah salasai, ijab kabul lah jawek, untuak jodoh tu lah batamu. Lah duduak di ateh rumah nan gadang nan so, di ateh kasua kabasaran, sarato satiang di dalamnyo. Nan mamakai baju bara bulu, simbah batandiak, timbang bajik, langan basanang kuto, tatap solo manjolo simbah nan ameh. Bacawok bajambu suto, baputa mangkonyo papiliah. Talakek sawah kipeh buango, baturak duo di tangah, joro mancaro silak jango, sacangka pucuak angkuang. Kamudian daripado itu, satantang si marapulai, aka balun pangana balun di dalam barumah tanggo, ibarat padi saribu. Awak tumbuah musim talampau, aka tagantuang ka jarami, urek tagantuang ka jarami, tangkiang tinggi nan ka diadang. Baitu bari satantang si marapulai ko, kok elok dari tatak tangannyo, bak manumpuak jo manambah, kok elok baso katonyo, bak taruah nan ka manjaniahkan, kusuik nan mancalasaikan. Mintak dibawo sakaini sarangko dayuang, kamudian sarantak galah di dalam barumah tanggo. Kok anyuik tolong dipiteh, kok intan, kok tawanang tolong disalami. Yo, sungguah jo intan, satantang si manis ati ko intan, siang mintak dipakalang, malam, siang mintak pakalang, malam mintak dipatungkek. Siang mintak dipatungkek, malam mintak dipakalang. Satantang si manis ati, iyo nan tarimo di niniak mamak siko, lah sampai ko jo intan. Lah sampai, Samandaro. Lah sampai ko jo intan. Lah tibo nan sabanta ko buah panitahan dari Sutan Mandaro ka adapan ambo, tu nan manjadi buah panitahan. Lah tarampak pulo buah panitahan dari Sutan Mandaro ka adapan ambo, kok tingginyo indak tapajek, lawinyo indak talalangi, kok jauahnyo indak tajalang. Bana, bana. Di kiri, buah kok lapeh, disimpan tidak bersiti, disimpan sajo di dalam bari. Sapanjang buah panitahan angku ka adapan ambo lah sapanjang adaik. Bana, bana. Tapi sungguah pun lah sapanjang adaik, dek karano ambo pulo nan manuruik sapanjang adaik. Dek karano duduak ambo di adapan niniak mamak karajo nan bapokok, silang nan bapangka, ambo bawo kato jo baiyo, carikan kabulatan kato nan ka untuak ka jawabnyo, basaba angku Samandaro Sutan. Oh, nan Samandaro. Artinyo, pado maso nan tako lah tibo buah panitahan dari Samandaro ka adapan ambo tu, di ambo lah bakato jo baiyo, bajalan jo bamolah. Lah dapek pulo kato nan sati, sabulatan kato simuakan, kok buleknyo lah dapek digolekkan, kok picaknyo lah bisa dilayangkan. Gantiang putiah yang takabuak, buatakan ka adapan angku. Yo. Artinyo, satantang si marapulai ko, mintak ditarimo di ati suko. Suko bana kami manarimo, ditakuang jo talapak tangan, diganggam adaik jo pusako. Tantang marapulai ko pulo. Kok jampang lelok ratak tangannyo, urang ka tanibo untuak manungkuak, sentiang ka dibawo untuak mambilai. Baitu pulo kok jampang lelok ratak lidahnyo, kusuik ka dibawo untuak manyalasai, kok karuah untuak maringan mampajani. Sainggonyo, kok ilangnyo lai ka bacari, kok luluihnyo lai ka basilau, kok anyuiknyo lai ka bapinteh. Kami tarimo jo talapak tangan, diganggam jari nan 10, diganggam adat jo pusako. Putiah tapeh dapek diliek, pitiah ati bakadaan, basanang atilah niniak mamak karajo nan, niniak mamak nan pai sabalun lalu, nan pulang sabalun sore, nan datang dari Malayu. Sampai tu. Lah sampai, Intan. Sudah sampai. Lah sampai, sudah sampai, mana jalan tibo-tibo, Intan. Makasih, Intan. Samo-samo. Manita dia tu, Intan. Lalukan. Karang panjang lah talangkah, lupak tagak lah taisi, limbago lah samo buang, tangka dek agamo tu lah disamo salasaikan. Dek kami tangah mau dijamu, samantang si marapulai mah, duduak nan urang selo, tagak nan nak baliak kami sampai masing-masing, nak dibali izin yang diberikan, samo buang kasih diberikan. Lah sampai dek Samandaro? Lah sampai, Intan. Lah sampai dek Samandaro, artinyo dapek ciek nan duo, dapek duo nan tigo. Suaro dek kamudian dapek dek kabilang, lah parmintaan pulo niniak mamak karajo nan bajanjang naiak, bajanjang turun, nan pai sabalun lalu, nan pulang sabalun sore. Artinyo, kok duduak lah maraso panek, tagak lah maraso paniang. Buah taduah lah maraso lamah, nan Ko duduak nan barak celo, tagaklah nan maliek langkah, nak baganjua suruik, sabalun pulang mintak dilapeh di ati nan baisi. Sarato muko buek nan manjadi. Baitu kalaluan. Sapanjang buah salintan angku, alah sapanjang dek. Tapi sungguah pun lah sapanjang dek, dek karano ado pulo nan manuruik indak. Apo tu nan manuruik indak? Ibarat urang babedi di alok mudo di kandang, kakang rakek paladon tibo, kalau diliek bakanakan. Sudah bedi tapasang, dipesong jalan ka ilia, diliekkan labuan nan panjang. Kudo balari di basilabek, balatak cabuik ciek-ciek, latak sumbu bunyi balenang, talapak kudo bunyi bajanji. Nampak tampuruang balaguanan, diambiak tigo tigo, gambilang satigo juo. Tibo di balai pasarani, diambiak rumput ika lanjang, dadak jo saku dibarikan, kudo kanyang makan tibo, jadilah hak dibabalik, pulang pusiang balik. Sabab baa lah dek baitu. Solok palito nan kurang minyak, kurang maindak, bana lamun tendah lah banyak cabiak-cabiak. Salaki minyak ka batungkuak, salaki tendah ka bajaik, kato dah latak lah bari, bana disimpan di limbago, baitu pusako di nan tuo, mananti santaru tibo. Ya, Pak. Ya, izin, Mak, izin, Mak. Ka Bandaro? Lalu lah, Mak Pendeta. Artinyo di ambo tu lah bubuakkan pulo bakato ka hadapan niniak mamak karajo nan pokok silang nan bapangka. Nan manjadi buah jo bari dek karajo nan pokok silang nan bapangka. Baa bapisah nan Sutan sabuik, takajuik tagamang kami, maratok candongnyo gunuang, manaman kabuik ka bararak, tolong di angku mampategakkan. Sampai ko? Lah sampai, Angku Intan. Ajo lah sampai. Lah sampai, Angku Intan. Ajo, dua, tigo, terima kasih, Angku Intan. Sampai dulu lah, Angku Intan. Iyolah. Lah sampai di Sutan. Sampai di Sutan, artinyo, bapisah bukannyo bacari, di lahia kito bajarang, di batin kaum katido, nan bapunco langik kolu, di sini pabilo ka tanganyo, Sutan, baitu kiro-kiro, Sutan. Sutan, dek karano tasasak rueh ka batu, tasasak rueh ka buku, tasorong bajak ka batu, ndak dapek bajalan lai. Kami lakeh Sutan nyo doa, salamaik Sutan pulang pai, salamaik pulo kami nanti. Ya, inilah Jumaat pamanah. Lah sampai, Bang Intan? Iyo, lah sampai. Lah, maaf, kita serang karena satu, Bang Intan. Karena satu kita menyerah, Sutan. Oke, satu, Bang Intan. Nan biaso sabananyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami undur diri.